Taipangi Chayolgi Oiba Rasina Kadi Haidi Asisu Akoi Mayam Kaminasi Astrology Gi Matangda Marsi Tangkun Mathoidagi na Kun Tarit Pawagi Manungi Oiba Rasigi Matangda Kaminasi Ahan Bamaktada Maitei Yekcha Mayam Kwai Pumna Makpu Aina Aigi YouTube channel Asida Mayam Butaram na Okjari Ngasidi Mayam Pumna Mak Chayolgi Oiba Ekoigi Rasida Kadi Haidi Bage Haiba Kara Kokna Kaminasi Maitei Yekcha Kangleicha Mayam Kwai Pumna Makna Aigi YouTube channel Asibu like, share, amasung subscribe Taubi Bagi Damak Aina Hanna na Thagachari Kangleicha Mayam Kwai Pumna Makna Aigi YouTube channel Asibu subscribe Taubi you Ngasi Mayam Kwai Pumna Makki Mapamda Aigi Oja Guru Singgi Taujal Dagi Aina Tanpang Jarakpa Haijarakpa Kangjarakpa Astrology Gi Oiba Kara Thamjage Aigi Pandamdi Aina Oja Aina Aigi Oja Guru Singdagi Pangjarakpa Kangjarakpa Kayabu Kangleicha Ching Singgi Kara Kajiktang Oirabasu Mating Oiba Yagadra Kanduna Mayamgi Mapamda Thamjabani Aigi video asi Aina Yamna Kangjai Haijai Haijabagi Wapamdi Najade Aina Thamjaba Wahi Wata Kaya Asida Soi Kiba Lad Kiba Hairoi Daba Haido Kiba Haiga Dabana Hayo Dabana Chingba Soi Kiba Lad Kiba Wahi Karal Chat Kiba Kaya Yaurabasu Mayamna Maitei Macha Yekcha Amani Khallaga Ngakpiyu Haina Mayamgi Mapamda Hanna na Khurumjari Mayamna Aigi YouTube channel asi like, share amasung subscribe Taubiyu Mayamna Aigi YouTube channel asi subscribe Taubibada sel tingba nate Aigi oinadi yamna kana bapangjai Aigi thauna hapkatli Khangminarasi Mes Rasigi Matangda Hakchang Sajel Sanaba Chingkhairol Sanaba Hakchang Amasung Koki Laina Koki Oina Yamna Pai Kok Khara Sagadauri Arembada Sel Japam Lambi Thogu Haibalai Kanagumba Amaga Aruba Wari Ama Sabada Mai Nopo Olu Kha Mai Kei Chatpa Di Pangde Nong Taipang Mapubu Thamoi Nungda Chetna Ningo Thagolo Kanagani Thabak Chathokpada Angauba Machugi Phi Sijenaba Phai Thangjing Koire Lai Ipabu Thongni Jawo Yaifaba Phakan Pangjagani Khangminarasi Brisarasi Gi Matangda Oija Oithak Phangu Haibalai Wakal Nungaigani Marup Mapang Anauba Pangani Kuina Unakidraba Marup Mapang Amasung Sanaba Kanagumba Amagi Mating Dagi Kanaba Pangu Haibalai U Pambi Amagi Makongda Isana Pamjaba Layama Pumjillu Ahal Manak Pamu Ahal Laman Masak Kangna Chatlo Oija Oithak Pangani Tabak Suba Nombagi Tatokpada Asingba Asangba Machugi Sijanaba Yaipaba Oigani Marjing Ipabu Thongni Jawo Yaipagani Mithun Rasigi Matangdasu Khangminarasi Tatokpada Kara Hai Singna Chatlu Atik Akai Asok Apan Nangu Haibalai Miyam Tinba Mapamda Changlunu Mina Maral Sijil Laktuna Ikai Banangu Haibagi Akiba Lay Ahal Yatang Illu Yaipaba Oigani Amam Atengda Natom Chatkanu Kinu Laimu Mayok Nagani Lam Chatokpada Isada Yangang Manau Ama Loinaba Kanagani Ngasi Pi Amuba Setpa Pai Nopok Nintau Ipabu Thongni Jawa Yaipagani
Karkat Rasigi matangda khangminasi mina lakchaba yabagi akiba lei se lakpagi pau nungaiba tagani hakchang khara nungairoi maru oina mit marida nungaifam khangdaba yai ayuk yahaubaga mai taraga hakchang sengdokle hairaga tulasi mana mangadang saiduna charabadi yamna kanagani napu machugi phi sijinnaba Kanaba Pangani, Hui Amubada Tan Pijarabadi, Ayet Papumnamak Kokani Yaipagani, Taksi Kasi Kaiganu, Natrabadi, Tabak Tauramda, Maitiba Oigani, Lining Toe, Sanamahi, Ipabu Tony Jawo, Yaipagani, Singarasi Kaminasi, Paunungai Batao Haibalay, Migi Minam Langda, Tuba Yabagi Akibalay. Miga Kanabada, Maitiba Oyu Haibagi, Akiba lay. Lay Matu Ohum, Taipang Mapuda Katlu, Wakal Nungai Bapau Taba Pangani. Lam Chatopada, Ka Maikay Pangde, Cheksilu. Chanaba Kanagi Pau Nungai Batao Haibagi. Haiba lay. Layhao Ohum, Taipang Mapuda Katsau. Ningba kibik pungani mina piba pot chaganu higok machugi phi season naba yamna kanaba oigani nongda lairel pakhango ipabu thongni jawo yai phatan phangani ya kanya rasi ki khangminasi lam koyu haibalai marup mapangi mateng phangu haibalai pau nungaiba lakani khanghodana Yamna Tajadaba Mapam Amadagi Lan Lakpa Amasung Pangbayai Kanagumba Yagnaba Mioi Amagi Asibagi Pau Tabayai Ayuk Numita Chinkai Hundringaida Yahora Badi I Mari Pagatli Turela Lay Angangba Tadaduna Numipu Kurumjo Angangba Machugi Pi Sizinaba Yamna Kanaba Oigani Koro hanba ipabu chetna thongni jawo yaipagani ya taipangi Tula rasigi khangminasi Ningba kaibagi pau nungai taba taba yai Lan thum phangu haiba lay imung manungdi mahi khara langadauri Migi miwadagi imungda akaiba lakadauri cheksillu laibu ningu Habaki oinadi yamna pagani pamthol kau haibalay haibidi promotion oyu haibalay mayamna sakhang maikhangba miyama oyu haibalay ya leita lairaba migi mateng pangba yamna kanagani sa amasung sangom apamba chaganu khamen machugi phi sijinaba yamna yaipaba kanaba oigani kogru ipabu thongni jawo yaipagani ya Bristik Rasigi Oibasu Kara Kangminasi Nupi Oibi Kanagumbi Amana Maitibagi Maram Oigadori Nupi Oibi Kayadagi Kara Lapta Laibana Yaipaba Oigani Tabak Tauramda Mai Pake Hairabadi Sangom Yawa Pot Sadabana Yaipaba Oigani Yagnaba Kayagi Miting Pataba Changadori Akhaba Maram Ahum Ukong amada lang ahing bana yet laga yanduna thanamu sango mapal machugi phi sijinaba kanaba oigani wangpurel ipabu thongni jawo thagolo yaipagani ya Dhanu rasigi su khangminasi wakhal yamna nungaiba pau taba yai sel phangu haiba lai lam koiba chatlu haiba lai Hakchang su yamna pagat kani Laina laitung koo haibalay Ichil inaugi mari khara soi Ningai sangdana ba Yabagi akibalay Yum palu haibalay Masagi oiba pau nungai ba tabayay Yum dagi chatokpada Ching natraga pau maru taramuk Isaga loina rabadi oija oitak phangu haibalay thambal lekhok machugi phi sijinaba yamna kanagani
apan thoibi imabu chetna thongni jawo yai phagani ye taipangi Makar Rasi gi mat oibasu khara khangminasi ningba kaibagi awa maisa langu haiba lei asibagi pau nungaitaba taba yai awa maisa langadauri cheksillu turel mapanda lapu pambi ahum thawo turel da cheng khara chaithou nongchuk maikai chattuna ahing yaire kanu phatte asok apan nangu haiba lei uti chaganu nga chaganu yu thakanu phatte asangba machugi phi sijinnaba yamna kanagani taipang mapu mongba hanba ipabu chetna thago lo thongni jawo yaipagani Kumbha Rasi gi matang da su khangminarasi awa nungai ani yanana chatkani lan thum mangu chatlu haiba lei hakchang gi oinadi yamna nungai ba matamni anauba wakhallon puthokani marup mapang singi mating su phangani matai manau ani gi marakta khara wakhallon tinaroi dauri lam lapna leiba mari mata singi nungai taba pau taba yai mon makhada langthai maton ahum thammu ayuk yahobaga mai taraga lei angauba ama heklaga konthong wangbada langthou yai phagani angauba machugi phi sijinnaba yamna kanagani imoinu imabu chetna thongni jawo yai phagani ye taipangi Min Rasi gi matang da su khara kupna khangminarasi marup kharana namthak tauba yabagi akiba lei amam athengda yumdagi lapna chatpa phatte makhong ani panba gari yariba makai thaudabana yaipaba oigani yumgi kha maikaida hayama leiyama phi amuba machet ama phumjillu mina piba pot mafam khangdana chaganu phatte ahal manak phamu ahal gi yathang ilu yu thakanu sanga chaganu khamen chu chabayade soraren gi sorarel matugi phi sijinaba yamna kanagani kori phaba ipabu thongni jawo yaipagani ye taipangi ngasi gi oinadi aigi video asi matang asida loisinjarage asumna chayol khudingi oiba rasi gi oiba asum thagatjarake mayam khwai pumna makna video asi like share amasung subscribe tabiyu mayamna aigi video sing hobadagi loiba phawba yengbiyu skip tobiganu kari gumbada mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tobirakpa yagani aduga mayamna aruba wafam yamna aruba wafam oirabadi aigi FB da oina message tobirakpa yagani aigi FB gi link aigi video gi description da hapchakhrabani asigumba khangbada yamna kanaraba amasung maitai inat liklambu mangdanaba tungi charol surol phawba leihonanaba haiba pandam thamduna aina mayamgi mafamda video asi thamjabani mathangda ataisu khangbada yamna kanaba mayam ama leiri mathang asum mayamgi matengi dama sum thagatjarake hayum sidaba mapu hong guru sidaba